Tongare, nwng miya o je khwnamani, nwng koita ni somoyo bazar ni kiphilwi bo time rogo wngna? Gori sasuk maya. Sasuk maya, gori time rok sasuk maya. 10ta horni? Ya na. 10. Ha? Tobo 9ta bahai rok. Do akon. Hwnkhe nwng boroni phaimani? Sonai bazar ni phaimani? O hajam kadro bo. Yang tak phai tini nukha. Nini khangale tangwi abo tamo aswk yang khaksa aswk rok wngkha bo. Mane kebo da nono wngko, latha rok bai ba kun ekta kubuk manwi rok bai da? Latha bai wngkha, tamo saji manya. Hwnkhe tabuk bo ting tongni sori bo? Sakro bo. Sakro bo, sao. Nwng a borok rok nono je akromon khai phuru? Siniya. Siniya, masa pho siniya? Saichung no sida saichung hai ba, no abo ko ma mangya. Oh, hwnkhe tabuk hwnkhe sai tongma khe ta na? Bo jaga, bo jaga nini le dukhu mankha? Boro, boro dukhu mankha? Yang beto hum kha yang khaksa. Acha, oh. Hwnkhe mwkhang mama. Nini mwkhang ta ekdom robonjak se? Robonjak no. Hwnkhe tai boro, boro yang bo kwsa blasa? Yang kwsa bo phano bisle dong ya bo khai. Obo tam bai nono khlai kana, khun khai kana? Saimaliya. Nwng ki kwkrwk da na kisa misa chuwak rok nungjak da? Nwng phai phano kunung ge. Oh, kisa. Bara brap sa ri ri sa. Oh. Nwng phaimani suchung him phaimani? Suchung. Bag bag tong biyani. Bazar hati korno ri hwnmano. Bazar hati oro. Hwnkhe boro boro dukhu mankha, tabuk yago kaisa nukha nini, oro khun nukha. Erpore nini khangar bo ekdom robonjak. Acha. Bokhorok kunung ya. Bokhorok kunung liya, bachai da man? Tabuk hwnkhe nwng oro nogo. Ar kaisa semiya mle. Ar kaisa semiya. Nwng oro nogo habai ma khe sai da mansa? Mamle. Aphuru sichawi phaikha ta? Phaikhe. Nwng khe aro kwlai lengwi tongra kha hai da? Tongkha. Oh, acha, acha. Kebo bai walai marok da tong? Kebo bai dini wngkha resa resi walai marok, kok banglai marok to tong? Khapangni takhuk tei bukhuk song, obono chini Tiprasarokni halok. Tabuk ha gwnangwino, Tripura haste gwnangwi chini bororokni tong halok belai hamya, nwngwi chai jorang waijai laimani, tai belai khe phan phunuk laimani, phan motok laimani, obo hai kheno khoroksa chakrano, khoroksa chakrano bahai khe lamao kasui buwi lengriwi bono prai kwthwi bai baksa khe yakarwi kwlang thangmani, bo ulo sichawi se horo nogo phaio hwnwi koktwma. Hwnkhe nwng kunu ekta hospital rogo thangkha? Thaliya. Hwnkhe bithi berai da ma chakha. Obo ki nono tam bai rwkha na da bai na kwpla manwi tam rok bai rwkha na o yago? Ha? Kwpla bai manwi. Khili kahai. Bini yago nwng khili hai nugo. Aphuru andar swngna blasa. Aphuru andar da ekdom mwnak da wngwi tong na pilala da. Siliya. Hwnkhe nwng bahai khili hai nukha slai. Mwlang miling hai wngkha ta na. Hwnkhe nwng tabuk himwi thangwi bachwi maya, swtwi maya, khiwi maya wngwi tongkha ta thong aro. Tamkhe omo hai khe buma rok chaya ba tabuk chini borok ni bisingo kiching misa nwngo chao hai phano nwng to siring siring. Keche keche wngya. Hwnkhe borok je nono omo hai khe bumani tokmani abono nwng chada chajak ba? Chajak ya na? Hwnkhe amtwi rok khlaima chaya. Hwnkhe mo bo para, nini para ni mung sadi kisa? Thangni mung thang ta Mohon Sordar para. Mohon Sordar para. Mung hwnkhe? Kisa khorang kotor khe sadi. Kiti Chandra. Kiti Chandra Debbarma. Oh, thik ache. Aw, Kiti Chandra Debbarma. He, he, he. Nwng borokno police bai rom rina rok do muchung? Acha. Borok. Sisi siniya hwnkhe. Hwnkhe nwng tei kunu police tulis rok case rok thalai liya ta na? Nwng to prai kwtwi khorni bajai phaima se nwng sichawi se ulo se himwi phaio tei kebo nungnai bo kwrwi. Oro hapai. O nogo hapai kha ta? Acha. Aphuru horni 8ta 9ta rok baji kha ta na? Hwnkhe ba side bangno kota. Thik ase. Hwnkhe khe? Boro se nukya khe samna tam khaina hino. Bole koita rogo sopai kha na? Bo 11ta pho. 11ta. 11ta o horni 11ta. 11ta sopaio. O, aphuru norok khai time rok nai saimankha ta. 11ta. A phaiphuru bini obostha bwtwi bo niji de him khai. Ang khai sai se maya thwi tongma bai. Hwnkhe thwi tong phano ang sai maya ba nini mama khe thangwi thwi rok mwthagwi thwi rok bithi rok rikha ta. Oh. Bithi rok ako rok riwi nogo tublai phailai kha ta. Oh. Hwnkhe aphuru sichawi tamo. Hwnkhe emela. Aphuru bo jagani twi phailai? Eko sochi nokni. Oh, oh. O tai kisa nokni. A jaga swkang hapai kha ta bo. Hapai mani si nogo tuni riphai riphai ni. Oh, oh. Jen tuni riphai kha ta. Je tabuk bo tabuk tongma khe abo nong nok klaio. Oh, hwnkhe yagulo? Abo no bore hwnkhe no thuka ta. Hwnkhe bono to nukha ekdom bini kangkhung rok robonjak, waying yakhe khangar yasa ebo dujak, hwnkhe yang bangro side rogo onek kisu. Borok nukha. Bobo hai rok wngkha na, tam rok bai bujak khana abo side. Ang khai gusi rok rijak khana kahai ma tongo. Gusi rok rijak khana. Oro to kwsa bo nukha bini yang. Khanga rok khai gusi rok rijak khana. O hole bangka o bumale kangkhung bumale latha bai bu. Latha rok bai bukhana. Hwnkhe kwsa bo nukla kwsa, suljak kahai. Abole bobo hai ma tong. Sul, sul kuna. Sul, sul kuna. Borokni uansukma o ki bono bwtharnani bagwi da khaikha na omo hai rok da wngkha na, na bini. Sito uansuk bwtharna bagwi da khaikha. Bui da haino yakai rok kwlangkha. Saimaya ba, mokol bai nukya ba. Mokol bai nukkhai to bono loge loge romwi hakamo. Romna hakamo. Hwnkhe tabuk o bujaknai khe tamo khlai tong, tamo khaisa bo? Saichung no chai tong ta. Kebo kwrwi de bini? Kebo kwrwi. Buma thwikha, bupha thwikha ta. Bupha thwikha, buma thwikha, saichung tong ta. Bini bihik bo kwrwi, bwsa bo kwrwi. Kwrwi. Saichung no tong ta. Bwsa bo thwi thangkha. Bini khe phang kwrwi. Hwnkhe tabuk bini bagwi norok tamo sana muchung lukurokno? Tamo sana tong chwngbo. Nwngwi chaya abo hai rok wnglaima rok, chao ta chaya aborok ta. Nwngwi chao amtwi rok ta wngdi ta. Ko bulai bo chaya. Jotono kom besi nwnglaio, chalaio. Chalaio, nwnglaio, tonglaio. Tabo amtwi khe ta bulai di ta. Moto pura ekdom borok target to bwthar phano se paikhamu. Bwtharwi kwlang khamu ta. Abo thwiyang se. Aw. Hwnkhe nwng khai bini tam kwlaikha? Buaijwk. Bini buaijwk. Oh. O parani mung? Mohomoni Sordar. Mohomoni Sordar. Nongni wngko gaon sabha hinkhe? Purbo Chandpur. Purbo Chandpur. Obo o Hejamra RD block ni under o kwlaio ta. Oh, hambai.